Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ bani thok naath, ban thok naath ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn kɔn tin gɔ̱r naath kɛ kɛn tämɛ. Ba raan ŋi̱i̱c kä ɣöö kɛ ti ti cɔal kɛ ti bani thok naath, kɛn cakɛ dɛ kä guɛth jɔk. Tëëkɛ bani cik jothkiɛn, kɛ bani yuali, ɛnɔ kɛ ri bani. Ɛnɔ kɛn da̱ŋ guäth da̱ŋ diɔk tɔ̱tɔ̱. Ti nɛn kɔn kɛ titini, I will show you here. Nɛmɛ cualɛ a, nɛmɛ ni ɛ a. A. Nɛmɛ e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, u. Ti nɛn kɔn kɛ ti cualɛ kɛ bani thok naath. Kɛn cia jothkiɛn cia liŋ. Kɛn bani thok naath ti rɛydiɛn ti bani yual thi̱n kɛnɛ bani tin cik jothkiɛn. Bani tin cual kɛ ri ban banɛ kɛ kulɛ nyɔk ji̱ kɛ yɔ gua̱th danɛ ci kɔn kulɛ wee wä ni. Wanɛ wee piny gua̱th mɛni ɛnɔ ti ti kɛ bani tin tiani, jɛn the same way danɛ pay kɔn kɛ kuɛn kɛ jɛ, so ci kɔn bo̱o̱ thi̱n. Ban wä direct ɛnɔ kɛ bani kɔn ti kɔn cɔl ni cɔl kɔn kɛ ni bani tin cik jɔwdiɛn. Ɛ ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th mɛ kɛn tin cual kɛ bani tin cik jɔwdiɛn. Go̱o̱rɛ jɛn wä bi rɔɔd kɛp rɔ gua̱a̱th mɛ. Because kul te mi gɔaa bi kɛp. Bani tin cik jɔwdiɛn. Nɛmɛ jɛn pek nhiam cɛ jiɔŋ mi nan nɔ bani cakɛ dɛ kä gua̱th da̱ŋ dɛ gua̱th da̱ŋ jɔk. Bani cik jɔwdiɛn kɛn nɛn kɔn kɛ ti. Bani wä ji̱ kɛ bani yuali bi kɔn kul wɛ kä ri bani. Ɛ bani tin cik jɔwdiɛn kɛn tin. Bani tin cik jɔwdiɛn. Ɛ bani kɛ kuɛn kɛl kɛɛli kɛ wä bi kɔn kul te nɛn mi rɔŋ. Ɛnɔ. Nɛmɛ ni cualɛ wa, wa, wa ɛ ba in cik jɔwdɛ. Ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja. Ti nɛn kɔn kɛ ti kɛ jɛn da̱ŋ rɛw. Kɛn cualɛ kɛ di cualɛ kɛn wä kɛ bani tin cik jɔwdiɛn kiɛ ban tin cik jothkiɛn. Kɛn la tuɔk ni kɛ riɛt gua̱a̱th dan go̱o̱ri jɛn wä bi thok na bi ŋa̱c. Mi ji̱n gɔ̱r riɛt bi dhil tuɔk kɛ ban cik jɔwdɛ. Mɛ la läth kɛ dɛrɛ cualɛ ba yɔlɛ kiɛ rɛ bakä banɛ wä thi̱n, kɛ mi ci kɔn thok gua̱a̱th mɛ. Banɛ ni cik jɔwdiɛn kɛn cia nɛn gua̱a̱th mɛ tinɛ. Wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja. Ma din diaal kɛ jɛn da̱ŋ rɛw ca ji̱ thiec ni wä banɛ ni cik jothkiɛn kɛ di bi dhil a rɛw di kɛ bani ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw. La bi kä ɣɔn mi gɔ̱r thok naath ni mi la bi dɔ̱ŋ di thiec ni wä bani diaal kiɛ bani cik jothkiɛn kɛ di. Kuɔ la a, e, i, o, u, kuɔ la a, ba, ca, da, e, kɛn diaal banɛ cik jothkiɛn kɛ jɛn da̱ŋ rɛw. Ɛ gua̱a̱th mɛ tëëk mi bi kɔn, tëëk mi go̱o̱r ni wä bia ŋa̱c, ɛnɔ. Ɛ rɛy ban ti ti kɔn kɛ ban kɔ̱kiɛn. Ɛ ban tin ca ma̱a̱t kä ban tin cik jɔwdiɛn. Ala ban tin cik jothkiɛn ti kɛn kɛ ban ti ca ma̱a̱t. Dɔ̱ŋ dee rɛ kui̱c ɛn wä kɛ tikiɛn. Bɛ go̱o̱r bɛ kɛ nyuɔ̱th gua̱a̱th mɛ ko̱ kɛ very important bä. Bi ŋa̱c ɛn ɛ badiɛn kɛn ɛ badiɛn ca mat ɛ bikɛ jɔw rɔ̱diɛn bi kɛn ɛ nöŋ. Ko̱ tha̱a̱ŋ guäthni ci ŋa̱c ɛn ɛ mɛn diɛn ca mat kɛn mɛn dɔ̱diɛn ɛ. Nɛ mɛ la na la ka gɛy. Ɛ gua̱a̱th mɛ tëë mi go̱o̱r nɔ bi nɛn. Ɛn ɛmɛ cualɛ nya. Nya ɛmɛ ɛ mat na kɛnɛ ya. Na kɛnɛ ya mi ca kɛ mat bɛ ji̱ nöŋ mi cual kɛ di nya. Nya la tuɔɔkɛ ciöt ti ŋuan. Dee kɔn cu lar piny gua̱a̱th mɛ ce̱tkɛ nyal. Dɔ̱ŋ daa la example kä duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee ri ŋa̱c kɛ jɛn ɛn na kɛnɛ ya mi ca cɔl i̱ nya. Ɛ riet ɛ diɛn dee gɔ̱r mɔ ti nyal thi̱n, ti nyuak thi̱n, ti nyuuth thi̱n. Ɛn mɔ ɛ one example jɛn mi gua̱a̱k kɔ deri na mi ca mat kɛnɛ ya deri ŋa̱c ɛn ŋu mi ci kɛnɛ nu kɛ kɔr mi ca kɛ mat. Bikɛ duɔ̱ɔ̱p form ɛn mɔ cualɛ di cualɛ nya. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ mi cual kɛ mɛ tha. Nɛmɛ nɛ tha. Ta̱ kɛnɛ ɣä ca kɛ mat. Nɛmɛ cɔal i̱ ɣä ɛn mi ti kui̱c ɛmɔni min tukdɛ cɔal ɛ ta̱. Mi dɔ̱diɛn.